Гаф гузва школадин директор Рамазанов Назим Магомедагаевичаз. Чи райондин 90 йисан юбилей жезва. Къенин чи мярекатни гьа юбилейдиз бахшнава. Сад лагьайди заз лугьуз кӀанзава, и къенин юкъуз атанвай чи мугьманриз, ветеранриз квез хвашкалди виридаз. Инал атана чун саймишна, куь чи хуьре амай, чи районда авай чи чӀехи ксар, чи акьул я. Чна гьамиша вирида насигьат хьайитӀани, герек тир шей хьайитӀани квевай хабар кьазвайди я. Куь геж йисаралди чи кьилел аламукьрай. Куьне зегьмет чӀугуна гзаф йисара. Бязи жуьреба-жуьре кӀвалахрал хьана. Ингье къенин юбилейни квезни, сифтени-сифте квез мубаракрай, квез чан сагъвал гурай. Чна чи школади клубдихъ галаз, чи библиотекадихъ галаз гьазурнава и мероприятие. Куь гуьгьуьл ачухарун патал, куь саймишун патал. Буюр, килига, тамашая, къиметни це, иштирак ая. Чухсагъул, виридаз генани за мубаракзава алукьзавай юбилей. Вири чи райондихъ къенлай кьулухъни агалкьунар хьурай, агалкьунар чахъ авазни авайди я, генани гзаф агалкьунар хьурай чи райондихъ, чи школайрихъ, чи школадихъ кьилди къачуртӀа, чи аялрихъ, виридахъ агалкьунар хьурай. И гьазурнавай ксаризни, аялриз, виридаз за баркалла, аферин лугьузва, чухсагъул виридаз. Гьуьрметлу зегьметдин ветеранар, куьне гьар сада вичиз са хел хкяна зегьмет чӀугунвай инсанар я. Абумуслим Тарвердиева вичин уьмуьрдин чӀехи пай культурадин рекьиз бахшна. Хуьре, районда кьиле фейи вири мярекатра активдаказ иштиракна. Куьне гьа кӀвалахар гьикӀ арадал гъанатӀа ва гьакӀни куь уьмуьрдикай аялриз са гъвечӀи ихтилат ая. Чухсагъул заз нубатдин гаф гуниз. Сифте нубатда за чухсагъул лугьузва школади и мярекат гьазурнавай кьегьалриз, и культурадин кӀвалин работница Маханова Мерзитаз, и школадин директордиз, гьакӀ хьи организатор вирибуруз. Гьуьрметлу юлдашар, уьмуьрдин гел гьала зегьметдин кӀвалахдикай, жуван яшайишдикай, кӀвалахал хьайи йисакай са кьве ихтилатиз кӀанзава. 1968 лагьай йисан июлдин 5 лагьай числодиз зун кӀвалахал хьайиди я. Зи рикӀел аламукьзава, 1968 лагьай йис, са зун кӀвалахал хьана лагьанва. Гьа вахтунда чи райондин кьиле акъвазнавай райкомдин секретарь Тагиров Ибадуллагь Гьажимирзоевич лагьана хъсан кьегьал тир ам. Ада сифте яз чи районда пӀинийрин сувар тухванвайди. Гьа кӀвалахни зи рикӀел аламазмайди я, гьамишанда жув кӀвалахал хьайи йис, пӀинийрин сувар кьиле тухвай йис. Исятда вини Сийидрин хуьр икӀяй хьанвай чкадал са кӀвал, са шейни авай тушир, гьа Сийидрин дугуна пӀини тарар тир авайди гьар жуьредин. Гьа дугуна кьиле тухвайди я пӀинийрин сувар. А мярекатдиз чи Дагъустандин са шумуд райондай атана концертар гана, спортдин кӀвалахар кьиле тухвана, балкӀанрал алай чукурар, хъсан чкаяр кьурбуруз призар гана райкомди, районный комитет партияди гана. Са гафуналди, зун 1968 лагьай йисуз кӀвалахал хьайила, ана авазвай заведующий отделом культуры Касумов Ифрат Сейфудинович лагьана. Ада чаз меслят къалурна, куь кӀвалахал жезва лагьана. Хъсан кӀвалах я, образование хабар кьуна, кьегьалар хьиз лагьана. Япон кӀанал Дербентда авазва лагьана культурно-просветительное училище, куьн гьаниз кӀелиз гьахьа, направление гуда, куь чирвални авай гадаяр я, зун рагьметлу Саидни, чун рекье туна, фена чун успешно вахкана экзаменар, кӀелиз экечӀна ва районда, вернее, республикада авай са культпросветучилище хьуниз килигна, и училище перевод авуна Махачкъаладиз. ЭрчӀи Казака 14 номерна училищеди. 1972 лагьай йисуз куьтягьна чна культпросветучилище, гана чаз дипломар, хтана чун кӀвалахрал. Зун яз хьана клубный работник, руководитель художественной самодеятельности. Авайвал лагьайтӀа, ина чаз помещение дар тир, чун Герейханован совхоздихъ галаз санал чи халкьди кӀвалахдай вахтунда, Исмаил Кадыровича лагьана, ина лагьана, чна квез лагьана са концертар къалурдай, кинояр къалурдай са зал ачухайди я. Гьадан еке зегьмет кваз, гьелбетда, чи халкьдини хъсан зегьметни чӀугунвайди. Планар кьвед-кьведни зур сеферда тамамарнавайди помидорар гьасил авунин рекьяй. Гьанлай кьулухъди чна кӀвалахиз хьана, зун а кардал рази я хьи, шад я хьи, хуьруьн жемятдихъ галаз за кӀвалах авун, 27 йисахъ галаз варцар санал кӀвалах авун. Завай исятда гьи касдин кӀвализ ятӀани рак гатана, ша лугьуз гьакӀа гьуьрмет аваз заз чухсагъул. За идахъ галаз сад хьиз вирибуруз Аллагьди сагъвал гурай, бахт хьуй балайриз. Идахъ галаз сад хьиз има алакъалу язва и мярекат куьне гьазурнавай чи райондин 90 йис тамам хьунихъ галаз. Гьелбетда, инал куьне лагьайвал, сифтени-сифте и кӀвалахар, алакьунар язва глава Нариман Шамсудиновичан адресдиз. Вучиз лагьайтӀа гьада регьбердикди амайбуруз ийизвай кӀвалахар вири. Квез за жуван рикӀин сидкьидай, жуван хизанрин патай чи райондин 90 йис тамам хьун мубарак ийизва. Къуй квехъ агалкьунар хьурай гьар са кӀвалахда. Сагъвал хьуй, бахт хьуй, куь балайриз ислягьвал хьурай. Мерзият Амахановади чи хуьруьн культурадин кӀвале кӀвалах тухуз гзаф йисар я. Ада вичин ширин сесиналди гьар са мярекатдал абур гъизва. Заз чиз, Мерзият Амахановади и чи мярекатдани са хъсан мани лугьуда. Вахтар физва чун же чӀехи, са девирда аялар тир. Азиз диде, кьил тир эхир, чун ви рикӀин хиялар тир. Вахтар физва чун же чӀехи, са девирда аялар тир. Азиз диде, кьил тир эхир, чун ви рикӀин хиялар тир. Диде, а ви гуьзел суьрет лугьуз физвай циферикай, малаикар галаз герек карагъзава вилерикай. Диде, а ви гуьзел суьрет лугьуз физвай циферикай, малаикар галаз герек карагъзава вилерикай, карагъзава вилерикай. Диде, сад я, сад я Аллагь, диде, багьа кас я валлагь, лугьузва за даим рикӀи, дидедикай манияр ала, дидедикай манияр ала. Диде, сад я, сад я Аллагь, диде, багьа кас я валлагь, лугьузва зи даим рикӀи, дидедикай манияр ала, дидедикай манияр ала. И дуьньядал гьар са нямет ваз кӀане чаз хьанай, диде. Вун себеб яз бахтуни кьисмет чаз Аллагьди ганай, диде. И дуьньядин гьар са нямет ваз кӀанда чаз хьанай, диде. Вун себеб яз бахтуни кьисмет чаз Аллагьди ганай, диде. Диде, а ви гуьзел суьрет лугьуз физвай циферикай, малаикар галаз герек карагъзава вилерикай. Диде, а ви гуьзел суьрет лугьуз физвай циферикай, малаикар галаз герек карагъзава вилерикай, карагъзава вилерикай. Диде, сад я, сад я Аллагь, диде, багьа кас я валлагь, лугьузва зи даим рикӀи, дидедикай манияр ала, дидедикай квекай манияр ала. Диде сад я, сад я Аллагь, диде багьа кас я валлагь, лугьузва зи даим рикӀи, дидедикай манияр ала, дидедикай манияр ала. Ватан, гьикьван багьа, азиз я ви тӀвар. Дидейрин диде я вун, чи бахтавар. Ватан, вун чан я чи рикӀерал алай, зун чӀиж хьиз ви гуьзел цуькверал ала. Эй чӀехи, играми советрин Ватан, уьмуьрдин, шадвилин, гьуьрметрин Ватан. Ви къужах чими я, ви суфра ачух, ви чилер мублагь я, берекат буллух. Савадсуз батракдин хва я зун, дагъви. Зи яндихъ кьурурнай зи бубад иви. Кандуда гъуьр тежез, тандалди партал, гатфарни кӀуьд хьиз жез акъатдай гатал. Ленина ахъайна бахтунин ракӀар, дагълара кьурурна зи легьдин муркӀар. Бубайриз такур заз эквер акуна, уьмуьрдал шад хьанвай рикӀер акуна. Миллетрин дуствилин хизанда чӀехи, къудратлу, ишигълу Ватанда чӀехи. Москвадин шегьердин чан я Дагъустан, сагърай чи играми, баркаллу Ватан. Абидат Рагимхановади вичин кӀвалахдин рехъ рабочийвилелай башламишна, гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугуна, чӀехи дережайрив агакьнавай дишегьли я. Адан уьмуьрдин рехъ важиблуди я. Абидат Казимхановадин къамат гьар са дишегьлидиз чешне я. Ам хуьр, район вилик финин рекье зегьмет чӀугунвай инсанрикай сад я. Ваз райондин юбилей мубаракрай. Куь уьмуьрдикай, гележегдикай генани ихтилатар куьне хъийида, заз чиз. Зун дагълух хуьре, Чуьхвер хуьрел, 56 лагьай йисуз дидедиз хьана. Зарзала кьисмет хьана, 66 лагьай йисуз зун ана ЦӀийи Макьарин хуьруьн школада кьвед лагьай классдиз фена ва 75 лагьай йисуз ЦӀийи Макьарин хуьруьн школа куьтягьна. Зун бахтлу кас я, зун и районда хана, зун и районда чӀехи хьана, за и райондиз завай жедай экономикадин, социальный рекьяй жуван пай кутуна, халкьдин къуллугъда акъвазна. 10 лагьай класс куьтягьайла, чан балаяр, зун записный кӀелай тушир, кьудра-вадра куьтягьай тир, гьа вахтура икӀ авай тир, рушари акьван 10 лагьай класс куьтягьдай тушир. Гьа, тек бир тир гьакӀ жедайди хуьре, 75 лагьай йисара рушари 10 куьтягьна. Зазни кӀанзавай гьелбетда кӀелиз физ, амма кьисметди зун а вахтунда чи Чуьхвер хуьр акатнавай тир Герейханован совхоздин, пуд лагьай отделение тир чун, 13 лагьай бригада тир, за рикӀел хкиз кӀанзава инал алай гьуьрметлу чи Тагиров Тагир Балчиевичан тӀвар. Гьам зегьметдин ветеранни тир, амма чи бригада районда сад лагьай жергейра авайбурукай тир. Чи хуьр гзаф зегьметдал рикӀ алай инсанар тир. Чаз хъсан зарбачияр авай тир. Чи гъвечӀи хуьре чи райондин экономика хкажун патал еке зегьмет чӀугвазвай тир. Чи хуьруьн жемят инал алай яшлу инсанарни ава, саларбал милли машгъул жезвай тир. Гзаф гектарра чна помидорар цазвай тир, афнияр цазвай тир, техилар цазвай тир, абур цазвай тир, ахпа икӀ авай тир. Гьабур чна эгер пятилетний планар садни зур сефер тамамарзавай тир. Ахпа гьакӀ хьиз заз квез гьикӀ лугьуз кӀанзава, зегьметди гьар са инсандал абур гъизвайди. Зун бахтлу гьа кардин хьи, зун рабочийвилиз фена, жегьил комсомолка яз, Аллагьдин патай еке пай гана, зун еке дережайрик агакьна, гьукуматдини зи зегьметдиз къимет гана. ГьакӀ хьайила заз икӀ лугьуз кӀанзава, балаяр, зегьметдал рикӀ хьухь, жуван чил кӀан хьухь, жуван ватан кӀан хьухь, гъвечӀи-чӀехи чир хьана кӀанда, чӀехибуруз гьуьрмет авуна кӀанда, инал чи зегьметдин ветеранар ала. Зи ада жегьил вахтарани, 64 лагьай йисар рикӀел хквезвани, Чуьхверхуьруьн школада кӀелдай вахтар, и дидейри чӀугунвай зегьметар, абуруз хьайи азабар, гьакӀ хьайила, чаз исятда бахтлу девир я, чаз хъсан яшайишдин шартӀарни ганва. Алай вахтунда заз лугьуз кӀанзава хьи, чи райондин администрациядин кьил Нариман Шамсудиновича ийизвай кӀвалах лап лайихлуди я. Вучиз лагьайтӀа ада эхиримжи вахтара чи хуьрерин аваданламишунин месэлаяр вилик фин паталди еке крар ийизва. Месела яз чна къачуртӀа, чи хуьре квез чизвани гьа медицинский учреждение авай тушир, гьа эцигна чаз цӀийи медпункт. Исятда пландик кутунва на 2019 годдиз хуьре садик эцигзава. Ну, макат хьайитӀани квез аквазва паркдин площадка, вини патал дяведи телеф хьайибуруз, вири даже и чи советдин территорияда авай вири инсанри, дяведиз фена хтайбурун тӀварар кхьена, гьана обелиск, пуд куьчеда асфальт тунва. Чуьхверхуьр чи районда я гъвечӀи, я чӀехи хуьрерикай туш. Амма вичин алай вахтунда Чуьхверхуьрел 180-дав агакьна яшайишдин кӀвалер ава, 900-хъ агакьна агьалияр яшамиш жезва. Чи район алимринни, писателринни, арифдаррин район хьиз, чи хуьрни гьабурун жергедик акатзава. Чи хуьруьн дамах тир Гьамидуллагь Исмаилов, чи хуьре еке чемпион мира хьайи Тагирбеков Малик ва гьадалай мадни-мадни тӀварар кьаз жедай инсанар ава: Тагиров Тагир, Рамазанов Сиражудин, чи хуьр гьабурал дамахзава. Чаз чи район мадни абад хьана кӀанзава, мадни гуьрчег хьана кӀанзава. Яшамишрай чи районда яшамиш жезвай агьалияр, яшамишрай чи халкьарин садвал, чи халкьдин сирер, рикӀер сад хьуй, дуьнья ислягь хьуй. Мубаракрай квез мад сеферда. Колхоз чирин авуна мел, кӀвалахзава цӀийи муькъвел. Квез са-сада ширин мецел лугьузва, квез къуват хьурай. Чан хьиз чпиз кӀанда зегьмет, чи дагъвийриз хьана адет. КӀвалахзавайдаз ийиз гьуьрмет, лугьузва, квез къуват хьурай. Зегьметчи я чӀехи ватан, кӀвалахдик ква гьар са инсан, зани абуруз рикӀяй жуван, лугьузва, квез къуват хьурай. Эцигзава устӀарди цал, рас хъийизва булахдин къвал, гьар са касди атай инал, лугьузва, ваз къуват хьурай. Шаддиз руша хразва гам, къуьгъверзава лежбердин сам, гьуьрметдалди гана салам, лугьузва, ваз къуват хьурай. Багъда хулар акъажзава, мехъер я, гьер алажзава, санал шалман хкажзава, лугьузва, квез къуват хьурай. Хъвадай яд кӀандайди булахдал фида, недай фу кӀандайди кӀвалахдал фида. Лагь кван авайни лежбердиз булах, я гъилер къакъажна фу гъидай кӀвалах. Ачух я гила ваз зегьметдин рекьер, тушни им мел-мехъер ваз, кесиб лежбер. Гила мад лугьумир, буш фена гуьле, ихтияр вав гва къе, дуьз яхъна луьле. Лигимрана къемаз зегьметдин рекьер, пакамаз жедайвал вун вилик-кьилик. 100 йис тир рехъ фейи азадвал им я, кьве йикъан уюн туш, ам мидаим я. Гар къарагъна Шагьдагъдилай, аруш жеда куьферал вил. Гар къарагъна Шагьдагъдилай, аруш жеда куьферал вил. Рекьин некси гьер сегьер, твада чӀулав вилерал вил. Рекьин некси гьер сегьер, твада чӀулав вилерал вил. Къацлуй рекьел чиг аламаз, вуч гьуьлера акваз жедай. Къацлуй рекьел чиг аламаз, вуч гьуьлера акваз жедай. Шагьнабатиз хьана ухшай, Самурдин цив рахаз жедай. Шагьнабатиз хьана ухшай, Самурдин цив рахаз жедай. Лезги руьгь зи дамах я вун, Куьредани, Къубадани. Лезги руьгь зи дамах я вун, Куьредани, Къубадани. Лигьидари къакъуддатӀа, гьуьжет тайи Шакведани. Лигьидари къакъуддатӀа, гьуьжет тайи Шакведани. Лигьидари къакъуддатӀа, гьуьжет тайи Шакведани. Чна къе гуьруьшдиз эвернавай зегьметдин ветеранрин кьадар тӀимил я. Вучиз лагьайтӀа чи школадихъ мумкинвилер авач гзаф зегьметдин ветеранриз эвердай, абурун кьадар чи хуьре гзаф я. Генани, гьуьрметлу зегьметдин ветеранар, заз квез райондин юбилей мубарак хъийиз кӀанзава. Заз чиз, азиз тир балаяр, квез, атанвай мугьманриз, зегьметдин ветеранриз гудай суалар ава. Буюр, квез вуч суалар аватӀа це. Рамазан Ахмедович, куьне райондин майишатдин гьар хилера кӀвалахна. Чаз ван хьайивал, куьне школани хъсан къиметрал акьалтӀарнай. Куьне куь школадин кӀелай йисарикай ва кӀелунрикай са ихтилат авуна кӀанзава. Вини хуьре ахтайдалай кьулухъ кьуд лагьай класс чна Вини хуьре амаз куьтягьзава. Ахпа вад лагьай классдал, 10 лагьай класс тавуртӀа, 76 лагьай йисуз 10 лагьай класс ЦӀийи Макьарин юкьван школада кӀелайди я. И школадини чна хъсан зегьмет чӀугурди я, мад вирида чизва за школада хъсан къиметар аваз, хъсан ахлакь аваз, кӀелна кьилиз акъудай школа. Ахпа зун фейиди я Орджоникидзедиз Северной Осетияда хуьруьн майишатдин институтда кӀелайди, гьана агрономический факультет 78 лагьай йисуз куьтягьайди, и яру диплом с отличием куьтягьайди. Хъсан нетижаяр хьайиди чахъ гьана кӀелдайла, за са шумудни са сеферда гьана научный конференцийрал выступать хьайиди я, научный кӀвалахар тухвайди я. И кӀелдайлани са касди инжикли тавуна, диде, буба, мукьва-кьили, жув фена гьана, жуван кьилелди хъсандаказ кӀелна, диплом къачуна, специальность хьана жуваз дальше кӀвалах. Тевриз диде, куьн зегьметдин ветеран, игит диде я. 10 аял хвена, гзаф зегьмет чӀугунай диде я. Квез гьихьтин четинвилер акуна аялар чӀехи ийидайла ва совхозрин чилерал кӀвалахдайла? Чан сагърай, чаз къенин юкъуз ша лагьана шадвилелди и межлисдал, ихьтин шад межлис вилик кутунва, квелай Аллагь рази хьурай. Куь чандин сагъвал хьуй, рикӀин шадвал хьурай, я Аллагь. Четинвилер лагьайтӀа, чан руш, гзаф четинвилер хьанвайди я. Хуьрерани хьана, хуьрерай авачӀна инани хьана, 10 аял хьана, 10 аял хьана, амма ватӀа 10 аял хвенани кӀанзавайди я, абуруз зегьмет чӀугуна кӀанзавайди я, абуруз недайди, абуру алукӀдайди. Зун зи итимди гзаф зегьмет чӀугунвай ксарикай я. Им за вучӀай вадет къене, итимрихъ галаз зун са дишегьли аватӀа, дашлуда аватӀа кьиле цацар атӀуз, цацар хкиз, валар хкиз хьайиди я. Ахпа арендаяр кьуна, арендаяр кьве газ чилер кьуна, гьабур арадиз акъудна. Аялри са кьас фу хьуй лагьана, са манат хьуй лагьана, кӀвал хьурай, югъ хьурай лагьана. Ина заводриз фидай чун. Заводдиз фейивайди къене чун Яламадиз тухвана, Яламадай истиватар атӀана. Хтанвайди къене зи аялди уксус хъвана хьана. Цуьлгьуьжат лугьудай руша зи. Кьве варз хьана аял гваз духтурда. Аллагь рази хьуй квелайни, чпелайни. Маинади, Лиза ваха, заз гзаф хатур, гьуьрмет авурбур я, зи аялдиз гьабурукай чара хьайиди я. Къенин юкъуз, чан балаяр, мублагь хьана, ифрагь хьана, лап хъсанзава, ижевадиз ава. Гьикьван мублагьдиз аватӀани, гьикьван ифрагьдиз аватӀани, гьа вахтар хъсан тир. Гьа вадеда авай манат хъсан тир, гила авай вишелай, чан балаяр. Гила хъсанзава, куь кьилел дуьнья ислягь хьурай, куь чандин сагъвал хьурай. Чи школа директордихъ, чи школада муаллимрихъ, чи школадиз, и мярекатар вилик кутурбуруз баркалла хьурай. Еке агалкьунар хьурай квехъ, я Аллагь. Чандин сагъвал, рикӀин шадвал, кьиле берекат, хатур, гьуьрметлувал хьурай. Нафиса диде, чаз ван хьайивал, квез уьмуьрда гзаф четинвилер акуна. Куьн виридалайни рикӀел амукьай са вакъиадикай ихтилат ая. Чан сагъ хьуй, бала диде. Бахтлу хьуй, бала диде. За вад вахтарикай рахада, бала. Зун хьана 1935 лагьай йисуз. Зун зи стха кьвед тир авайди, 40 лагьай йисуз тухвана чи дах армиядиз. Чи кьве аял хьана чи дидедихъ галаз хуьре. Чи дидеди Кьасумхуьруьн район, мукьвара авай хуьрер вири гадкӀана, вири кӀвачел къекъвез, кӀвачел алачиз, кьилел алачиз, руфуна фу авачиз, къекъвез хквез чи диде чун хвена, чун зегьметар чӀугуна. Аллагьди рагьметар гуй чпиз. Я Аллагь. Гьа вахтара, бала диде, чаз гзаф дарвилер акуна, чаз гзаф четинвилер акуна. Километр рекье шан, бала диде, зун зи стхадал лугьуда, ян гишинзава лагьана шехьдайла, рагьмет гуй зи чӀехи стха. Я дидени гишила авайди, чун гишила авайди. Мад акрар мад хьана, ада вад кӀвалахар, абур хьана, алат хьана, хтайбур хтана, куьтягь хьайибур куьтягь хьана, амукьайбур амукьна, амайбур бахтлу хьурай, куьтягь хьайибуруз рагьметар гурай. Чан балаяр, дидедин, куь бахтлу хьурай. Гила за лугьузва, кьвед лугьудайди. Чухсагъул хьуй чи школадин чӀехида, школада авай учителриз, учительницайриз, чи аялар тербияламишзавай, чи аялриз дуьз рехъ къалуриз за, чи аялри кваз гузва, диде-буба икӀ я, диде-буба икӀ я, диде-бубадик хатур ая, диде-бубадик гьуьрмет ая лугьуз, чӀехиди хатур хуьх, чӀехидаз икӀ ая, чӀехидаз икӀ хьухь лугьуз. Чан балаяр, рикӀ балаяр, кӀвалин къене мярекат жеда ислягьвал хьайила, хуьруьн къене мярекат жеда ислягьвал хьайила. Хатурсуз жеда, балаяр, хуьрни жеда, школани жеда, кӀвални жеда, районни жеда, уьлквени михьиз хатурсуз жеда, хатурсуз хьайила. Гила чухсагъул хьуй чпиз, чи аялриз чин тийидай са гаф чирзава, чи аялриз чин тийидай са ихтилат чирзава, чи балайриз зегьмет чӀугвазва, чи балайриз дуьз рехъ къалурзава. Къенин юкъуз гьабуруз алукьзавай и сувар, и алукьзавай йикъар рикӀин сидкьидай мубарак ийизва за. Кьасумхуьруьн райондиз гьа вахтара чун аялар ятӀани, бала, чун жегьил рушар тирвайди я, Чуьхвер хуьрелай иниз ни шумуд километр рехъ аватӀа, куьн санни чӀалахъ кьадач, кӀвачи-кӀвачи атана, кӀвачи-кӀвачи хъжена чун. Са неделя-базархайра кӀвалахна. Куьн санни чӀалахъ, гьахьтин йикъарни хьана, бала, чаз. Гила гьакӀ хьайила, гьа Кьасумхуьруьн райондизни баркаллагь хьурай, кьиле авайдан чухсагъул хьурай, кьил къени хьайила, балаяр, районни мярекатда жеда, хуьрерни мярекатда жеда, инсанарни мярекатда жеда. Бахтлу хьуй, чан балаяр, рикӀиз кьей балаяр, куь вири бахтлу хьуй, куь рикӀин мурадрихъ агакьун, куь кьиле куь диде-бубаяр сагъ-саламатдиз хьуй, куь гьабурун рикӀиз кӀани кӀвалахар ийидай, гьабурун рикӀиз регьят ийидай вафалу балаяр хьуй, чан дидеди. Чи хуьр са гъвечӀиди ятӀани, амма знатные люди села лугьуз инал алай стенда аквазвайвал, тӀвар-ван авай инсанар гзаф акъатнавай хуьр я. Гьабур вири чӀехи инсанар я, чпи уьмуьрда чӀехи агалкьунар хьанвай, дережайрив агакьнавай инсанар я инал алайбур. Ну, заз лугьуз кӀанзава, чи школада гьа ибурун жергеда къвез-къвез зун иналмиш я гьа кӀвалахдал жеда лагьана чи ученицани Гасанова Марьям. Гьадахъни вуч гъвечӀи аял, руш школадин ученица ятӀани, агалкьунар хьанва. Сулейманан тӀвар ала зи райондал, гьар лезгидин еке дамах абур тир. ЭкӀяй хьанва дагъларани аранда, сергьятар лап Лезгистанда машгьур тир. Хайи чилел заз хъуьтӀуьзни чими я, хайи чилел гьавани кваз ширин я. Руьгьдин гьевес багъишда за ватандиз, гьар са шиир теснифда зи халкьдиз. Чил паталди рикӀ хурай за акъудда, кӀанивилик лугьуз жедач гафарал. И дуьньяда сифте нефес чӀугуна, гьамишалугъ ашукь хьана ватандал. Къенин мярекат кьиле тухуник пай кутунвай хуьруьн библиотекадин заведующая Рагимханова Шаслимазни чухсагъул. Квез виридаз чизвайвал, чи район вири дуьньядиз машгьур хьайи шаир, Гомер 20 века СтӀал Сулейманан тӀварцӀихъ гала. Чи район Дагъустанда еке районрикай сад я. Районда авай 37 хуьруькай сад чи Чуьхвер хуьр я. ГъвечӀи хуьр ятӀани, чаз тӀвар-ван авай илимдин, литературадин, спортдин ва гьакӀни маса рекьерай инсанар гзаф ава. За гзаф дамахзава зи Лезгистандал, зи райондал, зи хайи хуьрел. Гуьзел цуьквер алван-алван рекьин нурдик ктӀидач, ватандал рикӀ алай инсан гьич садрани рекьидач. Къуй чи жемятдин арада дуствал, ислягьвал ва садвал хьурай. Зун лезги я, зак лезгидин иви ква. Лезги чӀал заз девлетрилай багьа я. Мус хьайтӀани къизгъинди зи рикӀи ква. Къе хайи чӀал гзафбуруз чара я. Дидедин чӀал дарман я вун зи чандиз, рекьидалди рикӀелай алатдач. Къурбанд хьурай уьмуьр ширин ватандиз, хайи чӀал зи рикӀяй садран акъатдач. Лезги чӀалахъ девлет гала тарихдин, асирралди муьтӀуьгъарай душманар. Сесер хци гала лезги шаиррин, бажарагъдал чил машгьурай инсанар. Бес вучиз чӀал яргъа я югъ-къандивай? Чи несилриз дидедин сес чиз амач. ЧӀал чин тийир кас къакъатда халкьдивай. Гзафбуру, гьайиф, и кар гьиссзавач. Сес амачи секин хьайила, нуькӀ билбил яз амукьдани? Ваз лезги чӀал чир тахьайла, вун лезги яз амукьдани? Значит, къенин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин юбилейдиз талукьарнавай мярекат чаз акьалтӀариз кӀанзава, амма и мярекат чна акьалтӀарда са хъсан халкьдин манидалди. Салам алейкум, Кербаха, за зи яди кӀвалер къала. Салам алейкум, Кербаха, за зи яди кӀвалер къала. Алейк салам, чан бахади, чин кӀвалерин кьулухъ гала. Алейк салам, чан бахади, чин кӀвалерин кьулухъ гала. Оф, чан аман, чардиз дарман аман, бес мус хьурай куьн, чан мугьман. Оф, чан аман, чардиз дарман аман, бес мус хьурай куьн, чан мугьман. КӀвалин кьулухъ бадамдин тар, тек-тек бадам вегьена гиниз. КӀвалин кьулухъ бадамдин тар, тек-тек бадам вегьена гиниз. Ваз рикӀивай руш хьана ятӀа, ша атана лагь бубадиз. Ваз рикӀивай руш хьана ятӀа, ша атана лагь бубадиз. Оф, чан аман, чардиз дарман аман, бес мус хьурай куьн, чан мугьман. Оф, чан аман, чардиз дарман аман, бес мус хьурай куьн, чан мугьман. Ша, Шагьселем, я Шагьселем, Шагьселем, я Шагьселем. Кьве заз мажал авач кьеле, пакад гуда за ви пеле. Кьве заз мажал авач кьеле, пакад гуда за ви пеле. Къацу багъдиз яд гуда за, цуьквер кьугъай хвала вуна. Къацу багъдиз яд гуда за, цуьквер кьугъай хвала вуна. Ярин шикил хуьзва за, рикӀин къене кӀвала вуна. Ярин шикил хуьзва за, рикӀин къене кӀвала вуна. Рагъ яни вун, ваз яни вун, вун вуч ятӀа лагь. Инсан икьван гуьрчег жедан аман садалай. Рагъ яни вун, ваз яни вун, вун вуч ятӀа лагь. Инсан икьван гуьрчег жедан аман садалай. Агъа багъдай вини багъдиз